Гур ду вай кхин. Эмир, ахь бахьанина бух буй? Давай, Эмир, жу воллу сан. Давай. Абу, الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! Танк санна воьдург, салам алейкум. Российский дика везар ван журналист, цуьнга вистхила. Абу, абу, аьлла цара. Снимать я ж буду, снимать я ж буду. Ротный доккха палатка ду бохуш, цхьа жима саг вара, и палатка хьадина дӀатоха деза. Деш кхаьчна сагам миска нах бу основном гӀо деш берш. Цара дина долу гӀуллакх хаза, хаза а деш, доӀа а деш, хаза, вай бусурбан динехь дезо деш долу. Эладитанаш ду и? Эладитанаш вайна юкъе дӀадаха дезар ду шуна. Соьга синца боху шуна. Сан юьртахоша Шовдан юьртара миллион ахча а дала шуна. ХӀинца шина зудчо 2 миллион дала шуна. Цхьа капек цхьаьнгге дӀалур дац. Хаза вахана сан кхо-виъ саг векал вала, цхьа капек лур дац цхьаьнгге. Со хир ду шуна. Со бен яхь ваккха, сан цаьрга хьадийхира аша. Со хӀинца саг ю, цуьнан мера-кӀанта, суна хабар дайтина, ши автобус йоьтта нах, дӀа а бахко, дӀа а хир ду мала бойша. Алло, ва, Мате. Букъус магуш вахаш нах бу. Иштта вала бер ду вай, кхуза ша Нах дӀабига хьабига гӀуллакх даш вац, бусурба вала шу, ма баш кӀентий бу шу. Цундела вовш вац стояйташ, хаза гӀиллакхехь, шен гайтар ца гӀерташ, аш наг санна, кхуза а валина цхьа саг дӀахӀотто вай. Валла дила, вай ца хьаш ма ду вай мискна. Шуна юккъе дӀахӀоттавеза, дӀахӀоттур шуна. Аш наг санна хьалавала, и ала, и ара ду шуна. Оха дӀахьаш ахкана, хабарна гайта ца лел. Оха цхьана шарахь, шина баттахь, оха арахь лел нах бу, къаьсттина автоматаш. Цхьа хӀума ду шуна дийца дукха дар уьш. Вай кхузара дуйла а делла цхьана зияратана, цхьа дикадар хила вара аьлла, ара довла хилча, цхьа саг жима валехь, воккха а, зуда елехь хьалха ваьккхина, цо бохург дан деза вай. Цундела вай кхузара дуйла а делла, ша лугӀураш ма лело. Жавхаран орсик алахьна, ала ал. Жавхар хилла бусурба паччахьаш. Мича ау? Мегар ду тхо жи вола да, азим. Дани аяк вал баши. Тхо жи веда. Рез, рез, рез. Али, ама элули. Баъд, и печи баъд дирик хила. Диган за. Нюш, ишмато. Маш дош. Нюш ба. Ну, ши сто дехе зуб дехе. Лардой?